U-ANC weBrantch ebizwa ngokuba uMyekwa Brantch kwidolophu yaseMbizana bebephume iphulo beyokucoca indawo ekulahlwa kuyo amaphempasi. Le ndawo kubonakala kuyindawo ephakathi kwemizi, ukanti isikhokhelo sale Brantch siphawule ngolu hlobo. Madikizela lo Brantch coordinator walapha kwa-Ward 18. Singu-Ward 18 silapha eplangweni sizococa udoti wabantu abalahla amaphampasi. La maphampasi adala ungcwaliseko even nasemanzini kuba lokhu mhla kunethileyo imvula ikhukhulisa yonke loo nto iyoyitshonisa ezantsi emlanjeni. Enye into noko kuba kulixesha ke ngoku lokubana makucoceke indawo zokuhlala ngoba kuzawunetha ngoku sifuna noko imfuyo nabantu basele amanzi aphucukileyo. Le ndawo kulahlwa kuyo indawo eyehlelelayo ngoku ukuthi ungcola konke kuhambe kuyofikelela emanzini abantu basele amanzi angaphucukanga. Yiloo nto siye siwubongoze urhulumente okhokheleyo kunye neenkokheli ezikumasipala noko mazizise amanzi kodwa ayadingeka kakhulu. And yet apha ngasegaraji kukhona abantu abathengisa ukudla, so izinja zihamba zinaphula la maphampasi phambi kwabantu ekuthengiswa kuzo ukudla. So le nto iyonke izodala ukwanda kwezifo. Siyacela kubahlali abakhele le ndawo yaseplangweni basincedise ekwenzeni le ndawo yalapha eplangweni icoceke ibe clean. Also sicela umasipala asincedise ngeskiphu ukwazi uba into emdaka abantu balaxa bephethe udoti ngeplastiki bafike bafake phaa so kukhumbuleke ukungcola kule ndawo yase-Ward 18. Singu-Ward 18 ke siyacela into okokubana abantu bangabi salahla doti kule ndawo. Sizoyifaka ibhodi ebonisa into okokubana asiyithandi le nto yenzekayo apha. Even nabantu abakhele le ndawo sibabeka engcupheni yezifo. Ethembeni lokuba urhulumente wasemakhaya uza kungenelela ngakumbi kwezi zicelo ezicelwayo ezokuba mhlawumbi mayibe khona into ekulahlwa kuyo ngokusemthethweni, izimane ithathwa ihambe yolahlwa. Ndingukhansela uXolani Babazela eWard 18.